Merhaba arkadaşlar. Şimdi size evimde kullanmış olduğum Vigo elektrikli panel konvektör ısıtıcı hakkında bilgi vereceğim. Benim kullandığım ısıtıcı 2500 watt. Yaklaşık 4 aydır kullanıyorum. İlk aldığımda acemiliğimizden dolayı bana da diğer arkadaşlardaki gibi yüksek fatura geldi. Hani 500 küsür kadar bir fatura ödemem gerekti. Ama bunu düzgün kullandığımız sürece aslında çok faydalı, çok da kullanışlı. Hani elektrik tasarruflu bir ısıtıcı. Çünkü bunu hani kullandırmanız için evinizde dış cephe kaplamasının olması gerekiyor. Artı e, evinizin odası 18 ile 30 metrekare en fazla olması gerekiyor. Yani bunun yanında dış cephe kaplamanız yoksa dışarıdaki hava durumunun hani 10 ile 0 arasında olduğu zamanlar verim alamıyorsunuz. Hani alıyorsunuz, hani yine çok güzel ısıtıyor ama şimdi yiğidi vur hakkını yeme demişler. Hani yine ısıtıyor fakat sürekli yandığı için içerisi sıcak oluyor ama bu sefer elektrik faturası fazla geliyor. Mesela şu anda bu 23 dereceye ayarlı. Şu anda mesela oda sıcaklığı 23 derece olduğu için otomatikman kendini kapattı. Ama bunu buradan arttırdığım zaman mesela 24 dereceye aldığım zaman şu otomatikman 4 kademe yükseliyor. Mesela şu anda tamamen 2500 watt olarak elektriği çekiyor. Ama mesela bu yine 24 dereceye geldiği zaman o sıcaklığı yeniden mesela geldiğini farza sayarsak mesela 23 dereceye aldığımızda mesela 23 derece olduğu zaman kendini kapatıyor. Şu anda sıcaklık vermiyor içeriye. Bu da mesela elektriği çekmediği için tasarruf sağlamamızı sağlıyor. Ama mesela bizde duvarlarda dış cephe kaplaması var. Şu anda mesela aylardan da Ocak ayı dışarısı da 0 derecede 23 derecede mesela sabit kalabiliyor. Mesela bu ayki bir aydır sürekli kullandığım halde hani bana gelen fatura hani şöyle göstereyim. Gösteremedik onu da. Allah Allah. 173 TL arkadaşlar. Sayılarda mı sıkıntı var ya? Sabitlemedi ama evet şimdi geldi. 173,10 kuruş. Yani bunun yanında buzdolabı var, çamaşır makinesi. Sürekli kettle çalışıyor zaten. Elektrikle çalışan artı diğer odada UFO da yanıyor. Hani mutfakta artı banyoda ısıtıcı da çalıştırıyoruz. Hani bunları da sayarsak hani bunun hani konvektör ısıtıcının yaktığı elektrik bence hiçbir şey değil yani. Ben tavsiye ederim ama dış cephe kaplamanız olması gerekiyor. Artı yoksa da hani 10 derecenin altında kullanmayın. Kullanırsanız da hani faturanız 500 hatta 600 liraya da bulabilir. Yani ben e, kullanıcı olarak söylüyorum. Herkese iyi günler.